يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memiliki nama-namanya Al-Husna, yang terbaik, dan sifat-sifatnya Al-Ula, tertinggi, yakni sempurna. Di antara nama dan sifat Allah Ta'ala yang senantiasa kita baca dalam salat-salat kita ialah Ar-Rahmanir Rahim, Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Allah Ta'ala memiliki sifat rahmat yang amat luas. Di antara rahmat Allah itu ialah menurunkan agamanya, al-Islam, kepada umat manusia melalui utusannya yang mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tidaklah kami mengutus engkau melainkan sebagai rahmat kepada sekalian alam. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Islam adalah agama rahmat. Di antara ciri-ciri rahmatnya agama Islam ini ialah ajaran-ajaran yang terkandung dalam Islam adalah mudah dan sesuai dengan fitrah manusia. Islam adalah agama yang tidak susah dan berat. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui tentang ciptaan-ciptaannya, termasuklah manusia, dan Dia Maha mengetahui akan kemampuan dan kelemahan manusia. Makanya Allah Ta'ala menetapkan syariatnya sesuai dengan kemampuan yang boleh dilaksanakan hamba-hambanya. Allah Azza wa Jalla berfirman, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Allah tidak memberati seseorang melainkan apa yang terdaya olehnya. Ia mendapat pahala kebaikan yang diusahakannya, dan dia juga menanggung dosa kejahatan yang diusahakannya. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Wa ma ja'ala 'alaikum fid-dini min haraj." Dan Allah tidak menjadikan kamu menanggung sesuatu keberatan dan susah payah dalam perkara agama. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, syariat Islam adalah mudah. Kemudahan syariat Islam berlaku dalam semua aspek, akidahnya, ibadahnya, akhlaknya, muamalahnya, hukum-hukumnya, dan lain-lain. Tidak terkecuali ibadah puasa yang sedang kita laksanakan ini. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apabila kita perhatikan tentang ibadah puasa ini, Allah Ta'ala mewajibkannya hanya 1 bulan sahaja. Dan dalam sehari itu Allah hanya mewajibkan untuk kita berpuasa pada siang harinya sahaja. Manakala ada golongan yang tidak diwajibkan untuk berpuasa, malah ada golongan yang berdosa jika dia berpuasa juga. Golongan-golongan tersebut ialah, yang pertama, orang sakit, yang sakitnya membahayakan jiwanya atau menambah sakitnya ataupun memperlambatkan kesembuhannya jika dia berpuasa. Yang kedua, orang yang bermusafir. Kedua golongan ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan
dalam surah Al-Baqarah ayat 185. Allah Ta'ala berfirman, وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ. Sesiapa yang sakit atau dalam bermusafir, maka bolehlah dia berbuka, kemudian wajiblah dia berpuasa sebanyak hari yang ditinggalkannya itu pada hari-hari yang lain. Dengan ketetapan yang demikian itu, Allah mengkehendaki kamu beroleh kemudahan, dan Dia tidak mengkehendaki kamu menanggung kesukaran. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, golongan yang ketiga, orang yang sudah tua dan lemah, baik lelaki ataupun wanita, seperti mana dikatakan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, katanya, orang lelaki dan wanita tua yang tidak mampu berpuasa, maka mereka memberi makan setiap hari seorang miskin. Asar ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Golongan keempat, wanita hamil ataupun wanita hamil atau yang menyusukan anaknya, yang takut akan keselamatan dirinya dan anak yang dikandungnya ataupun anak yang disusunya itu. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Dan ke atas orang-orang yang tiada terdaya berpuasa, maka hendaklah dia membayar fidyah, yaitu memberi makan orang miskin. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, golongan yang kelima yaitu wanita yang haid dan nifas. Wajib dia berbuka puasa dan haram dia berpuasa. Ketika Aisyah radhiyallahu anha ditanya tentang wanita yang mengqadha puasa dan tidak mengqadha salatnya, beliau radhiyallahu anha menyatakan, kana yusibuna dzalik fanu'maru biqada'i shaumina wa la nu'maru biqada'i salatina. Kami mengalami hal yang demikian, yaitu mengalami haid dan nifas. Maka kami diperintahkan untuk mengqadha puasa kami, dan kami tidak diperintahkan untuk mengqadha salat kami. Asar ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Seterusnya yang keenam, golongan ini juga tidak diwajibkan untuk berpuasa, yaitu mereka yang belum balik, seperti kanak-kanak. Ini berdasarkan sabda Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, At-Tirmizi dan disahihkan oleh Syekh Albani rahimahullah. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Rufi'al qalamu an salasah, anil majnun hatta yufiq, wa anil naim hatta yastayqiz, wa anis sabi hatta yahtalima." Pena diangkat, yaitu kewajiban tidak diberlakukan terhadap tiga golongan, yaitu orang yang gila sehingga dia sedar, orang yang tidur sehingga dia bangun, dan kanak-kanak sehingga dia balik. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada segelintir orang yang beranggapan bahawa Islam itu kan mudah, lalu dia mengambil sikap mudah dalam ibadahnya, sehingga dia meninggalkan kewajibannya, ataupun dia memilih-milih mengikut sesuka hatinya, sehingga yang haram pun dikerjakannya. Sebagai contoh, salat fardu 5 kali sehari semalam, ia adalah wajib dikerjakan dalam apa juga keadaan, apabila seorang muslim itu balik dan berakal. Dia tidak boleh sekali-kali meninggalkannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Shalli qa'iman, fa in lam tastati' fa qa'idan, fa in lam tastati' fa 'ala janbin." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatlah kamu dengan berdiri. Sekiranya kamu tidak mampu untuk berdiri, maka salatlah dengan cara duduk. Dan sekiranya kamu tidak mampu juga untuk duduk, maka salatlah
dengan cara berbaring. Hadis diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak ada perkara yang sukar, sulit dan berat dalam Islam. Rasulullah SAW menjelaskan perkara ini melalui hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Inna ad-dina yusrun walan yushadu ad-dina illa ghalabah fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwati war rauhati wa syai'in min ad-duljah. Sesungguhnya agama yakni Islam adalah mudah, dan tidaklah orang yang memberat-beratkannya melainkan ia terkalah, yakni dia tidak mampu mengerjakannya dengan sempurna. Maka luruskanlah amalan kamu dan bersederhanalah, yakni janganlah melampaui batas. Dan bergembiralah dengan janji pahala dari Allah, dan mohonlah pertolongan kepada Allah di waktu pagi, petang, dan sebahagian waktu malam. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita berpegang pada agama kita Al-Islam ini dengan bersungguh-sungguh mempelajari Al-Quran dan As-Sunnah, mengikut pemahaman generasi terbaik umat ini, para sahabat, para tabi'in, atba'ut tabi'in, dan para ulama yang mengikuti manhaj ataupun jalan mereka. Alangkah bahagianya seorang hamba yang menjalankan tuntutan agama ini dengan ikhlas, hanya mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala, dan senantiasa mengikut petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, falahu ajruhu 'inda rabbih, wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Tidak demikian. Bahkan barang siapa yang menyerahkan dirinya kepada Allah sedangkan dia berbuat kebaikan, maka baginya pahala di sisi Tuhannya, dan dia tidak ada kekhawatiran terhadap mereka, dan tidak pula mereka bersedih hati. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.